wabarakatuh. Cara Jawa napa bahasa Indonesia? Campur ya. Oke. Pokoknya cara iki anggar ora haram apa wae ora apa-apa. Sing penting nyedake ati karo ati. Dadi ngene sik, sadurunge niki kula kepengin ngajak sampean ndonga sik. Nyedak sik. Nyedak sing paling penting sinten? Kepada siapa yang kita sebaiknya mendekat? Allah. Saestu. Aku nyedak-nyedak gue isih ado apa piye? Kok arep nyedak Gusti Allah isih ado apa piye? Bingung ya? Yo sak cedak-cedake isih tetep kepengin nyedak melih ngoten nggih. Oke. Tadi kalau ngejak selawatan si Al-Fatihah baru selawatan si Bismillah. Nah, nyedak iki kan Gusti Allah seneng ora nek kowe nyedak Kanjeng Nabi enjak Allah kalau nyedak Kanjeng Nabi. Beliau berdua seneng enggak? Kalau saya bertamu ke BMT kantor belakang sana terus mereka seneng saya datang, kira-kira lenyugu iki diluwi ya. Nggih, nggih. Mesti diluwi mereka seneng kok diparani lah. Kalau Anda mendekat kepada Allah, kira-kira Gusti Allah nambahi rezekimu ora? Ngaten nggih? Nambahi tenange atimu ora? Ngaten nggih. Dadi muga-muga Gusti Allah maringi napa mawon aku njaluk. Butuh apa nang Gusti Allah saniki? Sugih. Nah sugih ngerampok, cepet. Rasanya mbok gawe, kesuwen. Ya? Nek gue pengen sugih, jalan yang paling cepet ngerampok. Nek begal mengsidi ente. Ngerampok BMT cepet. Nek arep sugih nyambut gawe sik kesuwen. Ayo piye? Piye? Gelem? Sesuk ngerampok wis. Perkara ditangkep polisi resiko. Ngono lho, Dik. Ayo sapa meneh sing arep sugih, sesuk ngerampok. Iki fatwa iki. Serius sih. Neng kowe nek urip iki pengen sugih. Bodoh kowe. Kowe dadi wong apik, sregep nyambut gawe, wong kabeh percaya kowe wong kabeh merasa aman karo kowe sugih. Mesti dadi sugih kowe. Gimana? Nek kowe pengen sugih terus, kowe ndolek bojo, golek maratuwa sing sugih. Umure wis 75 meh mati. Yo diwariske nang kowe ngono ta kowe nek pengen sugih. Sugih itu akibat, bukan tujuan. Gimana? Nek kowe dadi wong apik, kowe nyambut gawe sregep kabeh wong pengen netepke nang kowe. Wong aman karo kowe mesti sugih. Nek kowe pengen sugih, engko perilakumu marake kowe melarat. Ngono ya? Kita lan iki rumus, ngono ya. Jadi saya pengen sugih ora? Saya pengen. Wah, jam tenan boleh. Ya wis ora apa-apa. Pengen sugih, jadi dia seumur hidup isih pengen sugih kowe. Seumur hidup tetap ingin sugih, berarti ora tau sugih to. Wong nek wis sugih ora pengen sugih. Ya salah apa-apa, pokoke iki mau dieling-eling, dipikir meneh. Aja manut aku nek kuwi bener-benermu, aja benerku, ngono ya. Dadi aku ora kepengin dinut sapa-sapa. Aku ora kepengin duwe anak buah, aku ora pengen duwe umat, aku dudu sapa-sapa. Aku dudu kiai, dudu ulama, dudu ustad. Nek kowe ngarani aku kiai ustaz lek-leken dhewe kono. Aku mung kancamu, bareng-bareng nyengguyung apa? Bebrayan sing apik, melu Kanjeng Nabi Muhammad bareng-bareng. Kowe karo aku padha wae. Ngoten nggih? Nek golek wong gedhe Kanjeng Nabi. Oke, bismillah. Jadi pokoknya muga-muga napa nek duwe masalah Gusti Allah ngekeki
jalan keluar. Pak Yai, Pak Muzamil, nyuwun sewu mikrofon, Pak. Niki Kiai saking Jogja asli Madura. Ayat kali Pak Yai sinten asmanipun? Pak Zainal Abidin Hufad, seorang yang hafal Quran dan punya santri-santri hafid, orang hafid. Al-Hafid ya. At-Talaq ayat 2. Wa may yattaqillah, nyuwun sewu. Dibaca. Tafadhol. بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا الله يرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا Sadaqallahul Azim. Nah, kena bagian sadaqallah insya. Era apa tuh Mas ya? Penting urun. Ngono, jadi sembarang ki sing penting gue partisipasi, selawatan di sana mung salatullah salamullah kuwi tok bar gue wis wah ngono kan. Tepuk tangan untuk beliau. Oke. Karena tadi ingin jalan dapat ini, Pak Muzamil, tolong terjemahkan Pak Muzamil, Pak Yai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menjadikan jalan keluar bagi orang tersebut dari setiap persoalannya. Ya. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Oke, stop dulu. Jadi kalau sampean bayar takwa, dan Gusti Allah setor takwa, oke? Siji lho setore dengan napa jenenge? Takwa. Kue entuk loro. Terus Gusti Allah dikai loro. Bayare siji lho ya. Takwa. Dikai loro siji, Pak Muzamil. Yaj'al lahu makhraja. Kuwi duwe masalah apa wae karo Gusti Allah dikei jalan keluar. Kuwi siji. Nomor loro, Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. diberi rizki dari jalan yang tidak kita duga-duga. Betul ya? Nah, jadi sampean ming bondo takwa entuk loro kuwi mau. Nanti kita jelaskan, nanti Pak Muzamil akan menjelaskan takwa itu apa, tahu po tempe. Ning Kediri ana jenenge tahu takwa. Oke. Kemudian setor siji meneh yang namanya tawakal. Ya, Pak Muzamil. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Dan barang siapa yang tawakal atau yang memasrahkan diri kepada Allah, fa huwa hasbuh, maka Allah akan mencukupinya. Jadi jeneng tawakal karo Gusti Allah kuwi tawakal, ya. Tawakal ngerti? Ana dijelasin ya oleh Pak Muzamil. Kowe engko karo Gusti Allah dihitungke. Oh cah kae butuh ngene dikei. Oh cah kae butuh ngene dikei. Nganti anakmu putu-putumu dihitung karo Gusti Allah kae butuh iki dikei karo Gusti Allah. Syaratnya tawakal. Terus dapat yang kedua lagi. Innallaha balighu amri. Dan sesungguhnya Allah akan menyampaikan dia kepada urusannya atau cita-citanya. Yes. Kita dapat bonus 2 yang pertama, terus 2 yang kedua. Yang pertama setore takwa, kedua setore tawakal. Nek takwa kue entuk jalan keluar atas masalah kita. Nomor 2 dikai rezeki dari jalan sing ora kue ngertani, sing tidak terduga-duga. Moro-moro untuk bojo ayu banget, kue ning edan. Upamane ya. Terus wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sapa wae setor tawakal Gusti Allah ngitung keperluanmu. Ya. Gue pengen sugih dikai sugih karo Gusti Allah. Ning wong sugih ana ujiane barang. Ya. Terus Allah menyampaikan innallaha balighu amri. Allah
ngeterke kowe ben mencapai apa sing kok kepingin nih. Jadi kowe tandur Gusti Allah ngeterke ben panen. Kowe dagang Gusti Allah ngeterke ben kowe dadi. Kowe nggawe BMT kalau Gusti Allah diterke ben nasabayake dan bisa bekerjasama dengan baik. Maka ayat At-Tolak ayat 2 ayat 3 itu harus merupakan ayat utama di kantor depan BMT. Begitu masuk ruangan mayyatakillah yaj'allahu makhrajan dan seterusnya. Yang tadi At-Tolak ayat 2 3. Pak Muzammil punya hutang untuk menjelaskan itu jelas. Terus nanti anytime Pak Yai Zainal Abidin nanti suaranya enak tenan ya. Suaranya enak tenan. Nanti kita mohon lagi ya. Ya, saiki wis aku njaluk Al-Fatihah dipimpin Pak Yai Zainal Abidin, nggih. Panjenengan niroke bareng karo panjenengane, terus setelah itu saya ngajak selawatan Anda sekitar 20 menit. Kowe gelem monggo, ora gelem turu. Tak karepmu. Ngiler ora apa-apa. Ora ana fikih ngiler kuwi haram ora ana. Ming ngisi-sini ming ngono tok ya. Oke, semua konsentrasi pada Allah, hilangkan wajah saya, hilangkan wajah semua yang di panggung. Ming Allah Gusti Allah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Yai Zainal tafadhalu Al-Fatihah ila hadratin min safa Muhammadin sallallahu ala alihi wa ashabi azwajihi wa dhurriyyatihi jami'in syekhina wa muallimina wa muslimin muslimat ibtigha amradillah بشفاعة رسول الله بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Allah, Masya Allah, ini yang membuat Indonesia tidak bisa dihancurkan oleh siapapun. Pemerintahnya sudah hancur, tapi rakyatnya tetap tangguh. Ya, maka rakyat tidak tergantung pemerintah, tapi pemerintahnya tergantung rakyatnya. Lalu ya, rasa tak teruske, tidak tekan Jokowi kok. Yes, ya, Bismillah, wes. Muga-muga ki Kutarjo rasanya pabrik-pabrik gede. Rasanya mal Baitul Mal Batamwil gitu. Nanti ki wong iki Baitul Mal Batamwil ya. Oke, bismillah. Iki engko tak kae lagu-lagu ben seneng ya. Mas Imam nyanyi dangdut. Gelem? Dangdut termasuk bid'ah. Bid'ah iki Pak Muzammil PR ya. Bid'ah itu apa mesti jelek? Ini ya, nanti Pak Muzammil yang menjawab. PR oke, ini pengajian ini Pak Yai ini. Aku ini main polisi lalu lintas. Ya, gue naik gue macam-macam tak tonyo mengenai itu apa sih kiai iki. Ngaten nggih, aku ini ngomong ngene iki ben aku iki rasa kok kiai ben aku menjadi kancamu ana ning jero atimu ngono ya. Dunia akhirat ngono ya. Dadi nek aku liwat Kutarjo kok ambirke kok beleke pitik. Ngono lho karepku iki. Ora duwe pitik nyolong tanggane. Oke, bismillah, alhamdulillah kita sudah kita mengkorbankan. Tadinya korban itu kan bukan victim, korban itu alat untuk mendekatkan diri. Jadi nek kue hari raya korban kayak kan kue beleh sapi, beleh wedhus, kue dewi berkorban, artinya kamu sedang memberikan sesuatu untuk supaya mendapat kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah Muhammad SAW. Jadi kurban itu tidak sama dengan kata kurban dalam bahasa Indonesia. Kurban ini kecelakaan, orang jadi kurban ini salah nih gue.
di hari raya kurban tidak sama dengan kurban kecelakaan, ya toh, kurban penghamilan, oh itu kurban gue, ora pendekatan mlebu, ya toh, kok pendekatan piye gue, ya toh, gua guyu ngerti apa piye gue, iso cilik kayak ngono, ya toh, cilik bocahe, ya, neng, oke. Jadi alhamdulillah kita 20 menit sudah mencoba saisa-isane nyedak nang Gusti Allah. Jadi mulai sesuk iki muga-muga nyambut gawe lu enteng. Nggih. Bocah-bocah sekolah nggih lancar. Ora dibegal sapa-sapa. Ora kena narkoba, ya toh, pikirane dilindungi malaikat. Mulai saiki bar salat nek iso mau nyopo ya bar wiritan ya astagfirullahaladzim terus nganti donga, terus kue tetep kudu ngal-fatihai Kanjeng Nabi, para wali nabi-nabi kabeh rasul kabeh dijamak ra apa-apa. Nek dituruti siji kowe Nabi Adam sak al-Fatihah itu ora iso nyambut gawe kowe dijamak ra apa-apa, sing penting niate jeru nggih. Dadi kabeh rasul nabi kok al-Fatihai, para aulia ulama nganti wali songo nganti mbah-mbah Purworejo Ki Aki Gede Kutoarjo, saat itu kita Al-Fatihah mbah-mbahmu dhewe, bapak ibu nganti anak-anakmu sing urung lahir kok Al-Fatihah. Apik ta kuwi? Gusti Allah yo akhir lho, kowe urung duwe anak Al-Fatihah nggih karep kowe njaluk anak ngoten lho ya. Ngono ya. Terus aku njaluk sopon malaikatmu. Pak Muzamil tolong kasih tahu mereka. Tidak ada setetes embun turun dari daun tanpa dikawal oleh malaikat, betul nggak? Apalagi manusia. Anak Pak Muzamil tolong kasih tahu, kowe iki nang ndi dikawal malaikat, mulane aja macam-macam kowe. Ning kita tengenmu kiwamu ngarepmu mburimu bun-bunanmu kowe dikawal malaikat. Nah, sopon malaikat, ya. Sadurunge ngadeg soal kaya assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya malaikat Allah. Ngono ya. Wes engko nang ndi kowe dikawal. Ngono ya. Ning dudu-duyul malaikat. Engko njur kowe berharap sing ora-ora. Pokoknya dikawal sehingga kamu akan mendapat kebaikan terus-menerus. Amin ya rabbal alamin. Oke. Sadurunge Pak Muzamil bertugas. Pokoknya iki salah teko rene. Tak kayak tugas oke. Kita sepakat sama Yai Muzamil supaya beliau nanti bebas menjelaskan takwa itu apa, tawakal itu apa, terus dapat 2 tadi. Kalau bayar takwa dapat apa 2, kalau tawakal dapat 2 lagi. Kemudian semua tadi yang sudah kita omongkan akan dikupas oleh Yai Muzamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ini bukan puncaknya ini. Puncaknya Cak Nur gitu ya. Ya ini hanya apa yang bisa saya katakan. Ngaten Pak Nur nggih. Jenengan saking Mesir kan? Nah, sami kalian kula. Sama-sama M-nya Mesir, Madura. Waduh. Muzammil M lagi. Nah, cocok. Alhamdulillah. Gini, bahas masalah tentrem. Oh, oke. Jadi ngaten, jenengan urip pingin tentrem apa pingin seneng? Urip golek seneng apa golek tentrem? Monggo kula takoni. Apa? Ngerti boten bedoni tentrem kalian seneng? Pripun niki ya. Nah ini ada yang jawab ini dari Muntilan ini jauh ini. Nah, tak ngaduk nggih. Jadi ada orang yang hidupnya ingin senang. Ada orang yang hidupnya ingin tentram. Ini kira-kira dhuwur pundi niki? Dhuwur pundi? Lari-lari cilik niku ngentri tentrem mboten? Mboten kan?
ngerti ini mon sen. Nah nggih berarti wong sing urip mung golek seneng niku sinten? Cah cilik. Nah kula niki mau kenapa terlambat, ini sedang ketemu pimpinan KPK, titip salam sama beliau Dak Non Saud Sitomorang. Nah itu ya tadi di Jogja baru ketemu, ini ada fotonya kalau nggak percaya. Nah sekarang itu orang banyak yang tidak bisa membedakan senang dan tentram, sampai pejabat wis dadi wong gede bayarannya banyak koyok cah cilik. Nah lo bengi teng karaoke. Nah itu je terus napa sing digoleki mon kesenangan nah, di mana-mana napa ingin punya rumah nggih mboten, di Jogja punya rumah, di Jakarta punya rumah, Surabaya punya rumah, bahkan di luar negeri punya rumah. Tapi akhirnya karena gajinya gak cukup nyolong. Itulah orang yang mengejar kesenangan. Kira-kira tentrem mboten? Nah, pangkalnya korupsi niku Bu. Jadi orang hidup mencari kesenangan. Ngerti papane seneng kalian tentrem? Pundi? Seneng niku teng pundi? Napa? Seneng niku kan mun teng sawangan. Nggih mboten? Lek tentrem niku teng jerone ati. Nah. Pengin napa? Seneng pengin dianggap orang kaya. Wah, gitu sih. Akhirnya bergaya wong soge. Nah, akhirnya pun ngapusi wong. Nah, itu loh. Niku karena nuruti kesenangan. Padahal orang tidak harus kaya kan? Ya betul. Tidak harus kaya. Meski pas-pasan dawe Cak Non mau niku nggih, sing penting tentrem. Nopo melih sugih terus tentrem. Nah, apik niku. Pun paham niki mboten? Niki yang diterangke papanipun. Nah, nggih. Jadi ada seneng, ada tentrem. Niki Bu, korupsi di Indonesia ini luar biasa Bu. Sekarang itu hampir gak ada orang di Indonesia yang buatan korupsi kecuali jenengan. Nah, niki ada pejabatnya enggak ini? Napa? Wonten Pak Camat. Nah, nggih. Wonten Pak Camat jenengan. Nah, oh nggih. Asalkan golek tentrem gak akan korupsi. Nggih. Jadi camat, jadi bupati, bahkan jadi presiden, duri presiden. Kalau golek tentrem gak akan korup. Tapi lek golek seneng Pak Camat. Wah, masa saya camat kok bojo mung siji. Ini kawasan wisata iki. Wah, kudu golek mahasiswi iki. Golek mahasiswi. Ada mahasiswinya bilang, sampean kan camat, masa saya saja istri keduanya sampean hanya pakai pit motor, yo jazz gitu. Nah akhirnya Pak Camat, bagaimana caranya bisa tuku jazz. Nah, terus, nah niki gak ada batasnya aja Pak Camat. Seneng boten jenengan, contoh. Nah, jadi siapapun kalau golek kesenengan maka tidak akan tentrem, paham? Tapi carilah ketentraman. Kenapa orang korupsi? Karena orang ingin senang. Senang itu anak-anak, cah cilik niku seneng. Cah cilik ngerti boten jenengan? Ibu kaguan cah cilik nggih? Cah cilik niku kan boten mikir nopo-nopo. Pikiranipun niku boten dereng dalan, atine dereng. Pokoknya sing penting apa sing disenengi dilakoni. Tidak peduli resiko. Wis tahu ngombe es niku bisa batuk, ngombe es terus lantaran seneng dipenging boten purun, nangis ngamuk. Nah, lantaran apa? Senangnya minum es, gak mikiri kesehatan. Itulah anak cilik, cah cilik. Jadi kalau ada orang hidup mencari senang, berarti niku masih anak-anak. Nah,
Niki mau kula ketemu pimpinan KPK itu, Indonesia itu korupsinya luar biasa, Bu. Jadi negara yang kaya raya, yang kata Gus Plus apa ini Indonesia ini? Penggalan surga. Jadi meskipun Gus Plus bilang Indonesia itu bukan lautan tapi kolam susu, nah itu ya. Ini kesejahteraan belum merata seperti kata Pak Nur tadi, Pak Nur. Karena tadi saya ketemu Pak Saud Situmorang, itu ya. Itu korupsi di Indonesia itu, indeks prestasi korupsi Indonesia itu angkanya 36. Sementara Malaysia niku pinten 50, Singapura niku indeks prestasi korupsinya 80. Jadi sebetulnya kita ini punya tetangga yang baik dari sudut itu loh. Tapi ternyata tidak terpengaruh kebaikannya, justru terpengaruh keburukannya. Nah, kenapa? Karena banyak pejabat-pejabat kita yang tidak mencari tentram tapi mencari senang. Padahal nopo tentreme wong melanggar hukum. Ya betul. Jenengan niku lek pengen tentrem coron pripun? Satu, asalkan jenengan iman teng Gusti Allah, nggih. Nomor loro, jangan melanggar hukum. Niku wis tentrem. Bojo meskipun siji asalkan iman lan taat hukum, tidak melanggar, tentrem urip. Meskipun di mana-mana tidak iman, melanggar hukum. Aku sebendino mun wedi deg-degan. Jadi deg-degan. Jadi setiap ketemu orang deg-degan, ojo-ojo konangan. Ojo-ojo konangan. Maka gak ada ketentraman. Yang ingin senang akhirnya tidak tentram. Nah, Pun paham ya? Jadi kalau ingin urip tentrem, ojo nuruti kesenangan. Pun paham? Iso ngatur. Sakjane aku seneng iki. Sakjane aku seneng. Tapi iki lek tak lakoni perkoso. Nah, maka boten dilakoni rapopo. Aku koyok ngene sing penting uripku tentrem. Nah, itu ketentraman. Tentram itu tempatnya teng pundi? Teng ati. Lek seneng depan mata dan itu nafsu. Maka monggo diulangi lagi, pengen seneng napa pengen tentrem? Lek tentrem pasti seneng dereng tentu. Nah sama orang berumah tangga ngaten. Kalau tadi beliau mengatakan 100.000 cukup, terus 50 cukup, alhamdulillah lumayan. 30 dicukup-cukupi, 10.000 arep kepiye meneh. Ngaten. Nah, ini yang bisa menentramkan hati hanya keimanan, Bu. Jadi ngaten, Gusti Allah niku punya sifat yang pasti berlaku. Satu, Allah itu punya sifat al-basit. Napa al-basit? Napa basit niku? Yang melapangkan rezeki. Jadi Pak Saiful, yang melapangkan rezeki itu Gusti Allah. Manusia hanya berusaha. Yang melapangkan rezeki sinten? Gusti Allah. Tapi Gusti Allah juga punya sifat al-qabid. Napa al-qabid niku? Al-qabid. Napa al-qabid? Sing nyekel, sing membatasi. Nah, lek kula lan panjenengan dimudahkan rezeki, dapat rezeki yang banyak, ingat Allah. Oh iya, ini karena kemurahan Allah. Nah, syukur, bersyukur. Diinfakkan, diberikan kepada orang yang tidak punya, alhamdulillah. Nah, ketika ternyata kita tidak punya, meripun? Oh iya, ini Allah sedang menahan rezekiku. Nah, Allah itu al-qabid ini pancen Gusti Allah ngaten, ada yang dilapangkan, ada yang ditahan rezekinya untuk diberikan di mana? Bisa mau diberikan seminggu lagi, bisa sebulan lagi, bisa 10 tahun lagi, bisa besok di surga. Jadi orang beriman tuh gak pernah bersedih. Jabatan.
oh iya ini Gusti Allah sedang nahan rezekiku paling seminggu lagi ini. Nah gitu, ya Allah gak apa-apa tak tunggu ya seminggu ya. Nah gitu, tetap saya tak sholat tak menghadap jenengan. Seminggu dorong, wah paling sebulan ya Allah, sebulan. Nggih, sambil poso ngaten. Wah setahun, loh kok dereng? Nggih boten nopo-nopo. Joten nopo-nopo ya Allah, yang penting besok masuk surga. Amin Allahumma. Kan tenang. Nggih boten? Dulu Nabi Muhammad itu pernah melihat Bilal, tahu Bilal? Nabi Muhammad mendengar terompahnya Bilal di surga. Karena Bilal orang miskin, hitam, legam, miskin. Terus Nabi Muhammad melihat Abdurrahman bin Auf yang kaya masuk surga merangkak. Nah, kenapa? Karena kenikmatannya sudah diminta di sini oleh Abdurrahman bin Auf, maka di sana jirodok ditahan oleh Allah Taala. Jadi jenengan-jenengan yang sekarang miskin-miskin besok masuk surga tres, sungatan. Amin Allahumma amin. Ini jangan dianggap ini wah ini ngapusi nih, jangan. Ini jangan seperti kalmak wah ini bius agama kalau kayak ini nyeneng-nyeneng ke wong miskin. Boten pancen ngaten niku. Bagaimanapun orang itu harus menerima apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun niku nggih tentrem lan seneng kudu iso bedokke. Mudah-mudahan makin diperluas malih. Amin.